Karbi Anglong arlo rongso rongbot along rat aphan mesen kacheleng atovar kapacheleng pon longji aphan pura sorkar ahin pen sai kedeng pon along ke-ongdung atovar ke kaselam kasai oisi kethekdam long ke-ong. Tovar kaselam kasai oi ketheklong lake rongso rongbot along anchot le Karbi Anglong Live kelang arat atum kethekdam long chot lapu kali. Tovar kaselam kasai oi lake Diphu rongsopi along amat ta lapusonsi tovar selam pon bomlo. Lapu tovar kaselam chiklo jon avelang atovar abang ke nangvak-etlo. Lapuson atovar kaselamsi Karbi Anglong arlo atovar kaselam kethekdam long ke-ong. Lasonthotsi Diphu rongsopi arlo kedo Chandmari arong arat aphan kemesen atovar kapacheleng pon longji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pi pajir ponlo. Bonta atovar along kepa-ik thing aphan bituminous kipi kapajumjedet ajok vo karke pen anta chihijik jam ansi thek pon longlo. Contractor lason nang kangtang ajakong kedung muchot ra contractor nangtoi asonte. Nelitum arong atovar patang na prang nangji lasonsi nelitum kechoningrilo. Seta kapai kelangnolo nelitumsi. A contractor kedurbol ne, department kedurbol ne, nelitum aphan mang nangmatha krang asonsi chetheklong. Lasi nelitum a complain namta nelitum ador avedet ateng lasonsi chetheklonglo lasi. Rong asor ke manghu phrong asonsi chetheklonglo non. Bangso aphuthak haladak kedo arat atum thurpaksi tovar kaselam kasai oi aphuthak kachesong padopon. Bangso ahut rong arat atum pen kaningje pon ateng ke nelitum arong ta mesen atovar chelengdun longpo. Lapen inut kethedung a contractor nangtang pen prapjin pen tovar nangselam pipon asonte mesenpo pusi mathalo. Bonta nelitum aphan nangketang a contractor ke kadure nai a contractor si nangketang ronglo ne pine tovar kaselam setame ning ingsamsedet asonsi thek pon long pusi ningje pon. Ward number 4, anke 11 lo. Labangso nelitum arong atovar 17 March 2000 aningkan pen work order ke-issue Longkiri Terang contractor alangli men pensi ke-issue lo, seta non anta patang thekthedet. Labangso abang alam si nelitum rong isi asor ta ningduk chepaklanglo. Lapen bangso a keklem ala kasai oi ajoine si rat atum aning ke-oi, lasi nelitum batai batai lo complain pidam, department along ta pali damlo, anke in-charge along ta nelitum palilo, seta thang action avedet, lasi nelitum rong asor non manghu phrong asonsi dokoklo. Lasi bangso contractor Longkiri Terang atum abang ke thangnat a roller ta avepin pensi tovar ke nangkaselam. Lasi lapu-an atovar kaselam kasai oi abang ke nelitum rong arat atum penta ningduklo pusi ningje ponthu. News report, Karbi Anglong Live.